Hachchi ta aattiyo ha kiitay Itoophiyaa giddooninne Itoophiyaappe kareera diya taayee naata, nu soo naata inttena gakkana mala koyiyo gishshawu ellellidi ha kiitaa share oottite. Dubayen, Gibxxen, Kuwayten, Liibaanoosen, dumma dumma Arabe biittan de'iya naatu, Sawuz Afirkkan, Ugandan de'iya nu soo naatu, hegaappe kareera Awurooppan, Ameerikkan, dumma dumma sohuwan beettiya anjjettidaageetoo. Hagaappe kase Hawasa konfaranssiyaappe simmido wode ta bollanne ta agalaggaliyo woosa keettaa bolla wolqqaama qaattay denddido wode, taayyoonne Xoossay ta giddon wottido tisttuwaayyo de'iya siiquwaa bessanawu sinttawu kiyidi tiraa qaari gelidi palamettida nu naati ha gudday ta guddaa giidi intte yohodan ekkidi tiraa qaari gelidi palamettida Itoophiyaa giddonne Itoophiyaappe kareera diyaageeti inttiyo diyaa bonchchuwaa ta bessiyoonne odiyo qaalay tawu xayiis. Gin Wolayttattuwan sabbakiyoogaa daro wodiyaa gam''idoogee hagaa mala hanotaa inttiyo ta loyttada wozanan diyaagaa kessanawu tawu qaalay qaammikkonne, ta sinttaa bolla, ta haasayiyo haasayaa bolla ta wozanay woygana koyaakko intte loyttidi demmeeta gaada qoppiyo gishshawu, hegan ekkana mala koyays. Doommaydda googaattonkka Hawaasa konfaranssiyaappe simmin merettabay bexaam daro asaa haasayissiis. He waqtiyan gayttidaban intte ay keena dosiyakko, ay keena intte bootaa immiyakko, miidiyan issota issota be'ido wode, laa ayba dosiyonaa, laa ayba sohuwa immiyonaa, qaalaappekka huuphiyappekka intte daridi beettida naati deeta. Intte bessido siiquwawu carkkuwappe wodhdhennan palamettiiddi aqidi pee'ida naati, pee'idi aqida naati diyogaatton be'aas. Sinttaara diya inttena gidikkokka, hara hara qaalaa haasayiya asaappe intte be'oogaattonkka inttenadan tiraa qaari gelidi, Hagee aissi hanidee? Hagaa aissi ootteetii? giidi palamettida cora asai dumma dumma sheeshshaappe diyoogaa intte ereeta. Intte taayee naati dummateeta. Inttiyo saloi lo''o iraa bukisso, sa'ai intte yedhdhiyoogee inttiyo irxxo, dumma dumma biittan laalettidi siddetiyan diyaageeti, daafuriyaageeti, wodhdhiyaageeti, kiyiyaageeti, intte kushee oikkobay anjjetto. Daro sha'an qoodettiya nu naati he wode miidiyan kiyidi, yiyaabay yo giidi, intte oottiyo saatiyaa, intte tamaariyo saatiyaa, intte maxaafaa nabbabiyo saatiyaa, inttessi ekkiyo gize ubbaa shaakkidi tawu immidi, yohuwaa giddon gelidi palamettida naati, Godai inttena anjjidi, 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 anjjidikka anjjo. Hagee ha biittan de'ees, hanna ha biittan dawusu giidi coratu intte sunttaa ehiidi tawu taappe garssaara Xoossaa oosuwa oottiya naati, miidiyakka daro kaalliyageeti ehiidi taassi odidosona. Iddiliya demmo wodiyan be'ido gin cora naati deeta. Ta be'abeennaageetikka ta be'oogeetikka, baanaappenne urqqaappe denttidi, meeccidi, kawotuura utissiya ba gita aifiyan inttena Xoossai be'o, Xoossai inttena anjjo gaada anjjanau yaas hachchi hara aiba qofikka baa. Biitta ubbaa bollan ta agelgilootiyaa kaalliya asaa ubbaayyo wuridoogaa odanau miidiyaa bolla yaana wuriyoode, wurennan ixxidi demo gam''ikkonne hara aqixaacaa oykkikko wuribeenna. Hagee haniiddi dees giyoogaa giltsiyan demo zaaridi miidiyaakko ekkidi yiyoogee attenna. Nu qaala xallan haasayido gishshawu harabaa malatin hagee aybee ay haasayiiddi dii woygiiddi dii giya asay xayenna gishshawu qaalaa eti eriyo qaalawukka laammidi odite. Intte xallaa gidenna etakka anjjaydda days. Merettidabaa gaasuwan he wode nu gonniyan eqqidaageeta, dumma dumma qaalaa haasayiyaageeta Goday inttena anjjo, intte bessido siiquwaayyo, intte immido bonchchuwaayyo ta gaada anjjiyoogaa woygii giyaageeti diikko hagaatton giiddi dees giidi ubbaykka odite. Inttena iitay bochchoppo, harggee sakkoppo, hayqoy woroppo, adussa layttaa diite. Intte immidonne bessido bonchchuwaayyo ta zaarada inttena galatoogaa intte laggetus, intte eriyoogeetus ubbawu danddayiyaageeti sheere oottidi, riposte oottidi, diwute oottidi endegana intte miidiyan yeddin be'anawu koyays ta. Hagee gakkenna asi daana mala koyikke. Goday inttena anjjo, keehi galatays, keehi dosays. Intte diyoosa ubban Xoossaa saroy daro.